напомнить, что наши страны стояли у Presiden Rusia Vladimir Putin dan Presiden China Xi Jinping kembali bertemu di Astana, Kazakhstan dalam sesi tahunan Organisasi Kerjasama Shanghai yang berlangsung pada Rabu dan Kamis 3-4 Juli 2024. Pertemuan tersebut menandai kelanjutan dari kemitraan erat yang menentang tatanan demokrasi yang dipimpin Amerika Serikat dan mendorong dunia yang lebih multipolar. Putin dan Xi Jinping terakhir bertemu pada Mei lalu ketika Kremlin mengunjungi Beijing. Kali ini mereka bertemu di Astana dalam rangka KTT. Dilansir dari Associated Press, salah satu fokus utama pertemuan ini adalah upaya memerangi terorisme. Seperti diketahui, Rusia telah mengalami beberapa serangan teroris tahun ini, termasuk serangan di sebuah aula konser di Moskow pada bulan Maret dan serangan di Republik Selatan Dagestan pada bulan Juni. Meski bersatu dalam platform tersebut, perbedaan politik di antara beberapa anggota seperti India dan Pakistan membuat sulit mencapai kesepakatan kolektif. Хочу напомнить, что наши страны стояли у истоков создания Шанхайской организации сотрудничества в 2001 году с расширением круга участников, а завтра еще одним полноправным членом организации станет Белоруссия. Организация укрепилась в роли одной из ключевых опор справедливого многополярного миропорядка. Безусловно, будем поддерживать председательство Китая в ШОС в 2024-2025 годах. Не раз с полным на то основанием констатировали, что российско-китайские отношения, всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории. Они выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды и уважения суверенитета друг друга. Наше сотрудничество не направлено против kого бы то ни было. Мы не создаем никаких блоков и союзов. Мы просто действуем в интересах наших народов. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.